Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi watukufu Okomori mlionda nino mlobonze Ojaban leo ahujani tuembabize fikira za hangu haramweza husuensi hatu ya Komori. Kwa leo unu tikahanza njibu mbabi wanrikao wadunga oze fikira za lia sumani ani wanrikao wadungu inawabo mouvance présidentielle au soutenir ze fikira za he mouvance kabando anzoare les okari Komori kahuti dictature mimi yode sujet à Léona kaujabanu nijibu elezendro imanana ba uka Komori na dictature hadani ngamjeleza kawanu dictature ihea na mnazi njibu wa Komori dictature shinuhindri uyu mwanadamu ikao harenge yezi hairende ya hahe wa eche haukaya izoanzao ndo sharia ani de decisions zirengo pia lazima zivirho mhononi hahe ngezifanyiwa ikatsende hali hiyo yakazikubali. Alafu wabirawo rambi okari Komori kahuti dictature amjumambe anukaya Komori ikandi dictature ngiyo anunga wandu ajeleza okaya wandu waka Faransa watso azali wahenda Komori waradiwareje watsufungu naam zokir mana dictature hana mnazinji abakuja miloka hani mnungu tsojo fungo shawani be kwa mndu mzima fungo watsina haki yabo lazima rzambe kazalika kawati mukumi au jumao iza satsena kawajileza okari banu dictature lenge arme ya Komori na azali watsingonjo mijini wefuma wandu yonde abidike dictature lenge heni amba azali etimwema ufumo amutso fungwa yabo yo dictature aduze ndongozo ngazijirio beko akazitsujiria heni mnu shanga zijirio wahafanga mwajuwao unawarehemu na wahafa waulwa ya nile jeshi la Komori watufanywa mahakama litsojuwa ishatsonga waulwaya ani wakomanda Feswal wone Manyasi Gazon uo dahini mwana mkomori kao holwaya mahakama kajavira shahare ngo hadzihwa daula Komori ya gouvernement zalia sumani kwa jafanya atamba anketi chaze rongoyo zisiza yao wafungwao gamona ukanga wafungwao na uko atufungwa haki wenji shangwa wafungwao hize fikira za hao deliza hao ni zinu zambao délit d'opinion hao ni maprisonniers politiques kao warengo wafungwa ngao yao yawo ze example ngizo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi deki na wafungwa watina haki Kabo Salami kabo akawa wafungwa wachiliwa wafanywa indusha wao Ari Grasi Nyazali Asuman Walbarwani Wasasta na Wasana Wasai yahize ndongozo ngizo Komori dictature heli azalia hanti namnene haye hantu kaya aswili ya president wa hanti wonde chef des armées harudi haja hatowa cour constitutionnelle hachienu ambao cour suprême
ya Cour constitutionnelle ila ile kaibe uhabala ni janibu zinji anwandu wakausiyeja harumwe kuruila wakawa wabeho ni janibu zinji chakwa jaka wabeho ni chef de l'etat waiche ye hajahi badili aba sawandu wasiyeje harumwe Cour supreme wao azalide awabeha waiche ye procureur de la république ye majuge wao wafanywa nomination ya azali ye police wanda yewaye ye mane polisi wao ye muhuwa hao de ministre de l'intérieur ikawa hanomewa ni Azali Assoumani yabo kama ndo angalia zirongoza hande santi pia Azali de azitendea wone ulonizo umehono ni hae alafu anduwanu owenji ngawadungoze fikira za Azali ngawatso zidunga shanga walo wahara uharango jaoji uharango jao kaya ntsiatu ntsimaskini ngawatso hunda menruwa hala haungwa yundao hautabifu watsingolo ya ukaya yene ekatse ndo jana betijao isonazala jonambia ujofanye dekret nto hazini engamjoka enshije mine famille hangu zone zijirio imana harambo kensi hatu ntsimaskini halafungu urumio zenongo hizo haurenga ensie sasanya ufanyezo nzao yo dictature ramwanza kamjanza dictature inde hali yo ne kamdu mzima harengeze rungo sasanya atamuhononi wa echi kazalika ikanga wafungwa kwa tina haki na utola roho na za sana maana hizo tena ngazijirio leo kwanga bonusu watsofunga zokoli shaketso ni sokara boka ufanya nai kado nzima alafu kado ya raro kuja fanya nai abakarna hapo fanya nai kado ya mondo afanya hivi bojo na mdungu jelezo omri kao ngo mongena akili ikamwambia kaba ndongo fulani ngazendo na hii ulesubuta hambio kaya zenongo zinunga zendona hii shabale ya kabanu akafanya hali yabo maelezo ndri ya mdisilamu maelezo ndri kaonge na kidi yabo ngo jonambio kaya ngofanyo nai bya birabana akafanya nai ukabongo fanyo ndo wewe yebo ajoke ya biraba akafanya nai ngo jofanya madai kabdans zankiliza tuzafanya hazi bwa Komoro zole zonme kaonga uwanji wa zambao wodresha mndu wala kweli fulani ngufanyo nayo wala Azali hebize vote shahatso zihiba jabu fulani azihiba yabo yo raisonnement yengo dunzo mndu arenda nayo odunzo mwiti afudo jawra mbio kaya wabira wafanye hali hiyo yotire zonma hata itinero zonma ya mwana damulo na nkili kazalika mdisilamu manara miloka nardodu unza zenjema jakajamilo kardodu unza zembi yabano silamu hatu hindi kwa Komoro lezisimu silamu tabia atilo tokara mraka zo simu ambayo ndo Muhammad ndo Ahmad ebidoze tabia zilunge sonti piasi ubewa kweli shekamra fanya nayi haungo fanyo nayi mrati jiharni ka argument yokaya gamfanywa hali ino bya birabana akafanya hali ino na vale abira akafanya nayi namkeraje abongeti ka ujani jibumba vile swala hilo ukaya ekande dictature ndio Komoro sione saba uka dictature hana mnazinji dictature timpaka enu siku watsola wandoafi chaunibe kwa mndu mzima ndia ulwa ya hafawa tina mahakama awala zima la nirzambe be kwa mndu mzima afungwa watina haki lazima zila nirzambe chaketu lazima rubula mbokaya
wala fungu mzima sha yoti problemu ashe namkeraji namreti zero hombi za hanyu benge mri afungwa ola watina haki lamba bahanyu amjomba hanyu amzaza hanyu kamja jambe hali okaya kabati tawo na renti zero hombi rangalie zero ngo rwambo wale haki bezonde za muhimu engea ulo ya hafa watina mahakama wala mwana nyuho au mbabaha au mjombaha ho kujajambo kaya kabati tabu ekaholo kujajamba kabati tabu ekaholo mahakama kajafanywa ndoa jua ishatsonga yolo namkeraji alafunyi wandu msutene wa azali wakati mdu katsumwelewani hata zirozon mazahani hata ya hata juzi wazamba wai ya hanyo hai ukahebize voti ya rudia kanzazi halalishe ukawuji ula Mwenyezi Mungu ndiye amsedi ya hibe subhanallah Mwenyezi Mungu ndiye sedi ya mru afanye ndongombi shamal gresa gabandrukao wabiru amba yemwema katsuhiba shaimrikao ye propro ye imamu ye jawe kamdansi ba imamu mwizi wakajahea haukandwa sarombo kemro ye mwizi anduko domtendeza shawandu mbadili watendeza mdwaji kamkaraji mwaransi kamzio yabo halafu kwa sakamgo abenzi bokomor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba.